Khulumbaikha tai sanja kaham joto rangchak hani nai tongnai chini takhuk tei bukhuk songno. Tini haino hai 18 December o sanjani kok salai pandao chwng norok bai haino hai malainani jora manphika. Tini chini khorang bai loijijak sanjani kok salai pandao khoroknwi berel tai nangmani narwai song phai sokpaijak. Borokno norokni bwskango lamsoknani bwkhak thangwi tongo. Tamo hwnkhe tinini topic no twi chwng saiman laiano, borokno lamsok. Abo hwnkha hwnkhe chwng salbrumno je topic no twi je haste gwnangwi je burning issue wngwi tongmani, a kok bothomano twino haino hai chwng tini bo tei waisa o pandano bwkhak khaina. Tamni hwnkhe chini kung bara bosong bisingo bo haino chwng kwbangmano orai porai wnglaimani nugwi tongo. Aboni bising twino haino teibo chwng abono khe kaham khe buji lainani bagwi chwng tini chini narwai phai. Hwnkhe tini chini panda bo tongnai, sabo kubui, sabo tatal, Tripura Kshatriya Samaj hinwi. Aboni bisingo sabo kubui tai sabo tatal. Topic tongo Janjati Suraksha Manch no support khlai. Phaidi, hwnkhe o topic no chwng tini panda chenglaiano. Aboni sai swkang ang tini chini special guest phaijak narwai songno ang lamsoknai. Hwnkhe brao tongo Tripura Kshatriya Samaj ni chairman Amarendra Debbarma tai khoroksa hwnkhe o Tripura Kshatriya Samaj ni no Sir chini Dilip Debbarma, borok khoroknwi no ang belai no khabai khoboi lamsogo. Hwnkhe tinini topic o thanglainani swkang ang chini phaijak narwai songno chini taklai bisini bisi kwtal tei advance happy Christmas ang sir songno wish khaio. Norok wish khaio. Hwnkhe phaidi tini topic o no hablai si no directly. Chwng to thangnai salsa salnwi swkang rogo press meet rok khalai laimani nukha Tripura Sakti. Hwnkhe oro jagao Tiprasa bosongni bisingo no haste gwnangwi confusion wngwi tonglaikha. Tabuk tamni bagwi support khlaiya, ba tamni bagwi support Suraksha Manch ni bwkhak twi hinwi. Hwnkhe tabuk sir, norok sai khna rwdi, sabo kubui tai sabo tatal. O Tripura Kshatriya Samaj borok tamni bagwi support khlai, tai sabo support khlai. Sir, ang nong Thik ache. Tripur Kshatriya Samaj ekta no. Ebong chini gothontantro onusar obo ekta non political ebong chini sri siti jug twi chini bubagra chwngbai twi phaijak chini samajik system, Kami Chowdhury, Hangkor Chowdhury ebong state level khai jotono sakha chini bubagra tongphuru raja nije tong. O Bharatborsho jogdan khaimani pore onek bosor romoi abo durbol wngte wngte kwrwi kha onek jagano o system. Democratic sason bebostha o samajik institution jeta Chowdhury system, Hangkor Chowdhury, ebong rajnoitik karone prothom dige CPM ni movement ni phole samajik je system abo aste durbol wng thangkha. Abono 1900, bes koyekbar tehe revive khainai. Prothom dige Da Horinath song tongmani, Da Horinath song, Rajnodip Debbarma song, borok waisa chenglaikha. Kintu aphuru Left Front amolo police rok lailai jakha, abo borok teisa chup wnglai thangkha. Abono bo 2008-9 ni jorao teisa kwtal khai amo ekei songe tonglaimani ni chwng. Kintu durbhagyobosoto borok ekdom RSS ebong bising political bai kwrwng laijak. Je dino abo kwrwngmani nukha chwng Biswajit Debbarma tongmani, Doctor Biswajit Debbarma chini mane president. Bono show cause khaijak. Show cause khai kono chini committee siddhanto nawi no jara jara chini gothon tontro no violate khainai, borokno bohiskar khaijak. Hingke borok tabuk sorasori Jonojati Morcha sana thakai borokni under o kuno Chowdhury si kwrwi. Chini Debbarma somaj rok motamuti ja. Hingke chini bubagra bai hosom bujono plus as a traditional chini samajik bodol hisabe swikriti bubagra bai chini obono. Bono aboya. Hwnkhe onek borokni confusion je bubagra chwngno jeta hosom bujon hwno, ebong chini program bubagra. Amno twi onek borokni bwkha proshno je chwng Tipra Motha bai kwrwng laijak hinwi. Kintu abo fake ya, ang tini oro clear khai sana muchugo je jotto samajik bodol nino head bo. Ebong bo se o samajik bodol ni head rokno chongo, officially sikriti maru. Otherwise nwng, hwnkhe abo jug joromo bubagra chwng bai amtwi khe chongjak phaimani o raida abo onek hajar bosor ni kwcham. O hisabe se chwng joto somaj bodolni no somajpoti rok, jemon Tripura ni Naran no, Naran je jotoni head, bono appoint khaimani bubagra se. Haino hai Rai, Koloni Rai tongo, abo jotono chwng abo joto miliwi tabuk prai 18 ta chikon kotor miliwi chini Council of Tiprasa. A jaga to o nini Punno Hindi tamsi kamo Subroto song. Aborok kwrwi a jaga. Chini somaj rok kaham khe chini somaj borok rajniti ni bedek se rajniti bai kwrwng laijak sorasori. Ebong borokni acceptability kwrwi. Jemon ang example sao, chini tabukbo 25 ta hangkhor tongo. Chowdhury entire Kamalpur sub division o chini tinta hangkhor tongo, prai 100 ni upor chini mane kami Chowdhury tongo a jaga o. Aga Sorok hindi, Khowai hindi, ayang nini Dumasora, Don Bilas hindi, ayang o Soilengta, joto jaga no ebong Dokhin Bichono Munu. A jaga rogo bo chini hangkhor tongo. Hingkai borok kun jaga se kwrwi. Borok ekmatro o je doctor o, bo bini buphang khe Subroto. Bono o paribarik, ekta poribar kendrik hinmano. Brahmasora ebong nini Chakma Ghat base. Kaje aborok ni kuno acceptability kwrwi. Tini Khotri somaj bolte no chini o je Khotri somaj, je Khotri somaj sota te 18 ta hoda rogo mile kono khajak. Jamatia hoda, Koloi hoda, nini Tiprani hoda, Riyang hoda, Kaipeng, Uchoi theke arambo kore nini Garu bo tongo. Amtwi khe 18 ta bodol twiwi chwng khajak, common platform. Ebong norok jokhon nukkhna je chini Council of Tiprasa bodol no civil society ni largest organization hisabe swikriti nukkhna bole alochona o A K Mishra bai. Kaje jonomone ba chini bwkhao je kuno sondeho kwrwi je bobo kubui, bobo asol mane Khotri somaj, abo bobo duita prothom no ang deny khaio. Duita kose kwrwi. Kintu borok bumung use khai tongo. Chwng abo proyojone chwng legally challenge khai mano. Jehetu borok significant. Bono loge borok se kwrwi. Ga jagao chwng bo dor, dai dor bo thangya. Aswk se. Yakhe chwng legally challenge khe borok cancel wng thango. Swngmung swngna muchungo. Chwng to thanaio press meet nugwi mankha. Tripura Kshatriya Samaj nini tabuk borok to ek no kwnwi ya hinwi je sajakmani ta. Hwnkhe isin rwnairok borok to sawi tongo press meet o direct sidak no, chini sanmung bai Janjati Surakcha Manch ni sanmung prai no 95% mil laio hinwi bo gosi tongo. Tei tabuk je o je issue, je Janjati Surakcha Manch ni o demand, Christian rok double facilities nao hinwi bongni ST facilities cancel khlaijaknai. Tamni hinkhe borok Christian no convert khai thangmani bagwi Tiprasa rokni identity komorna bagwi thangwi tongkha hinwi rok je kok silsamung tisajakmani hinkhe abono teibo hani kisa sai khwnadi. Khwnadi, ang obo jototuk sai mansa, obo wngkha nini All India ekta organization, Janajati Suraksa Moncho. Abo borokni o organization abo kwrwng laijak, BJP ni onek prai 66 ta bwswk mane amtwi non government organization tongo, RSS ID. O je nini tabuk BMS, amtwi rok kwbangma tongo, amtwi khe total borokni 60 tani upor tongo, amtwi songothon. Jemon Biswa Hindu Porishod tongo. To nini Jonojati Suroksha Moncho. Haikhe borok All India bepi no borok andolon khaio. Hingkhe Tripura bo khlainai hinwi chonglaikha. Hingkhe borok onek jaga no thangkha. Chini Tripura Khotriyo Somaj aro phaikha borok. Tripura, ode Tripura Chubalai Buthung aro thangkha, aro thangkha, joto ongkono thangkha borok, kintu kunu jaga response maya. Ang joto khobor maya. Hingkhe prothomoto no chwng sana naio je chini o problem siya. O je nini Christian ebong Hindu, chini bini to kuno songorso ba kuno bul bujao chwng to peacefully tonglaio. Hingkhe te kaisa kok rok sana naio, chwng Tripura Khotriyo Somaj hoite je customary law draft khai ADC ni yago yapharkha. Examine khai kuno council o pass khai government of Tripura ni yago mane rihoka. Hingkhe tabuk state government ni approval opekhai chwng naisinglai tongo. Maskana law secretary and state government ni law secretary. Bo abono examine khaikha. Khai ekhono kisu kisu mane jaga o correction khai ekhono teisa riphikha. A jaga o ebong Christian. Chini dophani bising, bises Debbarma bising tongmani. Borok jotono o customary law ni aotai tongo. Karon dhormo jan jani dhormo palon khainai, kintu secular matter rogo hinkhe. Aga chini common, jemon ekta poribar bihik bwsai khapilai kaklainai bepar. Abo kintu tabuk jora twi court o chini abo khaimiya. Abo Hindu Marriage Act o kwlaiya chini bo. Je karone chini o divorce ni case lungmaya. Hingkhe tabuk customary law tongthung kwrwi thung age to chwng khlainai phaio. Tabuk bo onek jaga chini bichar achar wngwi tongo. Divorce ni case bo choli tongo chini. Onek gulo Kamalpur rogo jekhane jekhane chini wngkha tongo aro bichar achar bo choli tongo. Hingkhe abo damorom je death certificate, birth certificate, marriage certificate issue khai. Borok to non secular bole, o secular matter bole. Hingkhe a jaga to abo Christian poribar death certificate nangnai, marriage certificate nangnai, birth certificate nangnai. Hingkhe amtwi jaga mane common. Kaje jekhane chwng customary law se abo khobjak. Hingkhe chini oro to kuno chini torop te beda bed khaijak. Ek, dui hingkai Jonojati Suroksha Moncho. Borok je dabi khaikha. Chini Tripura rajyoni khetre obo kuno problem ya. Kajei oboni bagwi andolon khainai kuno proshno kaiya. Ebong chwng poriskar chini alochona khai siddhanto najak. Chwng poriskar bo saklaikha je chwng 25 tarikni je Jono Suroksha Monchoni je Tiprasa ba jara Christian tongnai, borokno ST facility batil khainani demand o borok je rally khaina thang tongo, o rally no chwng somorthon khaiya, ebong o rally o rokome sompork kwrwi, jogajog kwrwi. Obono chwng Tripur Kshatriya Somajni pokho theke chini dophani borokno thani poriskar khe sa. Karon obo All India Party borokni ekta rajyo o borok tabuk to BJP ni je wngkha Hindu. Chini dopha emni se nijini hao se chwng songkhalogw wngwi 31% wngkha. Phatarni borok tabuk phaimani choya. 31 hoite 20, 50 obo tei choli tongkha. Hingkhe se jagao emni se chwng kom, a jagao rajnitik dik theke khapilaiya, dhormo dik theke khapilaiya. Khai khai to chwng ble. Kajei buni bosongni bororok chini thansano chajaya wngoi. O, chini thansano nongso khainani bagwi, nosto khainani bagwi onek sorojontro khlai tongo. Aboni bisingo omo kaisa wng mano hinwi ang chongo. Hingkhe phaidi sir, do sir, nwngle tam sana muchungo issue no twi ni? Ang khe kwchangma muchungo je ADC ni je chwng tabuk je obosthan bortomano, jonosongkha wngthung, homung wngthung, jera wngthung. Saichung saka je chini kuno problem kwrwi kho. Jemon dhoro na, oro chini customary ro agin simini je Indian government je kuno jaga, law bolte samajik riti niti, Indian constitution tabuk bo khlaijakya, ang bagwi no. Indian Constitution bai jokhon sramo, aphuru saka je bongni je je samajik ritiniti tongo, abo wngnai. Songbidhan se abo hai o khlaijakya. Hingke aboni onujayi je onek somoy mane kunu karikrom rok ba kunu ukorogo thangwi nai, jemon case tei thangwi bejal nangjakha. Am pore ei je recently, bosor swk khana state government no saka borok je India government norok customary law ni prepare khlai di. Hingke borok khlai Guwahati Law Research Institute, ang mo tei kaisa branch tei chini yang ni line khai tongo. Saka je Guwahati Law Research Institute khlainai. Sir be aphuru on apply khlaikha, Dan Noren ei je swi thangnai chini montri, honorable. Bobo aroni research officer ni niyok wngkha. Hingke aphuru bo oi court hingke to ogo nang ble dolil potro abo hai swnamjakha. Hingke aro detail kwrwi kho. To ba aboni bagwi no India government mani. Abo codification ta, codification of customary law. Customary law. Ake bo kintu Sixth Schedule ni ekta part, Sixth Schedule no provision tongo. Abono mane Sixth Schedule ni mario, aro hoite khe mario ta. Sixth Schedule aino no o customary law ekta part. Part khlaijak tong, kintu direct jeta court o abo hai kwrwi sajak tong. Abo o ADC khaimani swkang no Guwahati Law Institute o codification khaijak tongo. Khlaijak tongo. Abo da kwtalya. Hingke chwng khe na abo je obostha bortoman Tiprasani. Chwng emni songkalogu kom. Sachingo Dilip babu sai thangkha je baireni borok phai tongo, tep hingke tep se chwng dikdari nangnai. Hingke tabuk bo chini customary law chwng uko khlai phuru bo Christian rokni torof theke bo chini phaikha je chwngno ta khibdi, samajik obosthano chwngno tondi. A protekta samajik onusthan ni je niyom kanun sai dio bono o kaklaimani bepar, homoni ba aro beng including jotoni bagwi no bo. Tiprasa mane to ST, ST Christian ni alada, homung alada khlaijakya. Jemon oi je marriage certificate khor saka, plus bo saka je ei je chini je muro abo jotono aja khlai. Even tabuk bo nwng chinta khlai naidi, jekhane chwng jotono naio. Ei je nwng tabuk ST, ST jokhon manwi thang, bo tabuk bo jotono saimano abo. Jodi non ST ni kaijakha, general no kaijakha hwnkhe, badli khe kunu provision kwrwi. Kintu e boni je jaga sompoti tongma ble, bumani phan mani, buphani phan mani, jehetu boni bwsarok general, aboni odhikar kwrwi. Abo chwng onek jon saimaya ba claim khlai. Abo chwng dajak aro. Dajak, abo apni joto kintu sundor sundor tongo, kintu abo boni malikana dinya, bo o bwrwi ST jodi bo thwi thang khe, a boni bwsa bo hintu dabi dariya. Boni nikot attiyo borok se abo hai rok provision tong ta. Hingke om hai jorogo motamuti bank tong hingke ei je o time o bortomano chwng hai kun mote thangsa wngna naimani kwrwi. O jaga baireni borok rajnoitik bhabe je rajnoitik bhabe abono ebrum rwnai tei waisa ayang je borok sanmani urum jorum khlai di. Abo hai tong ta. Jeta nukya. Hingke abo chwng abo twini aswk tam khlaina ba, abo abono je chini aswk important wng tongkha. Bongni badwi phano tab to abo aswk important olo khlai khe khlai di. Chwng jokhon ekotrit wngo rajnoitik chwng ek thangsa wngni alka alka khlaiman wngmano, kintu chini to ta motive to alada ble. O time rogo abo hai wngmani chajakliya ta. Abo hai hinwi mone khlai ta. Abo to jonosadharon sai manai, mane bupti obostha. Hingke Tripura Khotriyo Songh purely non political. Chwng ke political ni ko tongya. Daman para one para o ba nwng hamjagwi Congress phan khlai di, BJP phan khlai di, CPM phan khlai di, apotti to kwrwi. Para o to ek tong nangnai ble ani para ni subida ono jesa khlai bo government facility mang hakhe ani borok manai ble. Hingke chwng aro tam birud khlaina ba. Aboni bagwi chwng particularly ek non political samajik songstha khlaijak tongkha. Hingke o je saching samani duita bag hongkha abo hai kun ya. Jehetu borok support khlaio a jaga hingke Abo chwng grohon khlai maya hinwi abo hai torko bitorko wngkha ta. Abo hai hwnwi chwng jotono thangsa tongnai, abo se chini motha kotha. Present o chwng ba chwng kaham khlai tongmani, abo se chini motive asol kok hwnkhe. Hwnkhe sir, phaidi, miya press meet o tai kaisa bodol hai hwnwi Tripura Kshatriya Samaj ni borok kaisa press, borok a press meet o tam tam salaikha, tam tam point no borok a jaga highlight khaikha, aborok tei chwng kisa nainai line phaidi chini TV screen o. Teha kokborok ma sabonai wngkha chini joto social media rokno chini Tripura Kshatriya Samaj ni press meet no yachak phaima bagwi. Chwng tini oro ni karonwi press meet ma khlaikha, tamo hwnmale 25 tarikh o kaisa chini Tiprasarokni bagwi jonosabha eba rally khlainai, abo hai jakha. A samani mutabik ba bongni je demand ni mutabik, chini demand bai ba chini naharmung bai bongni je sanmung motamuti prai 95% chwng bai milijak, a karonwi chwng chini Tripura Kshatriya Samaj ni wngwi chwng pura support khlaio. Tamo hwnmale mo chini Tiprasani, karon chini 184 jona raja je chwngno kwlangwi thangmani, Subrai Raja je boi kwlang thangmani, o niyom riti raida chwng je unique identification, identity manwi tongmani, jeta Tiprasa hwnwi sara prithibio se kunu desor omo hai raja kwrwi hwnwi sajak tongo, ekmatro Japan o tongo, abo bo 184 jon se. Chwng kintu chini o Rajmala porinai hwnkhe sijago khoroksa borok duibar rajotwo khaima bagwi 184 hwnkhe chwng 186. Omo hai aswk chwng chini itihas, bhugol sob kisu se chini tongwi tongwi chini abono je chwng narwknani, chwngno 184 jona raja chwngno je kwlang thang mwthangnani ebong a parampara jate chini future, chini bwsa bwtwi busuk jate chini o Tiprasa tongmungno khibiya wngna jat. Omo hai naharmung chini Jonojati Suraksha Moncho borok bo o kokno sao. Jemon chwng chini tabuk amchairogo chwng nugwi tongo, koyekdin pore chwng abo case bo file khainai. Tamo hwnmale chini bwrwi bai bongni borok kaijagwi se o chini title no se bo rwi tongkha. Norokni media, social media aborokno rutuk khai teibo chanai, tamo hwnmale buini borok kaijagwi o bwrwini title nai se borok chini ST facility nai tong su. Hwnkhe amorokno chwng bondo ma khlainai. Aboni pore chini tongo je chini title ba chini ST bono nawi chini facility nai tongo. Hwnkhe amo hai rokno chwng tabuk chini somajni madhyome, Tripura Kshatriya somajni madhyome bo chini community ni bo chwng abo tma hwnai black and white o thanai, jate chini o chini bwrwi bai kaijagwi bumung bai bebsa khai tongnai rok, government no tax phaki ri tongnai rok, amo hai rokno bo chwng chini bo tubunai, case o tubunai. Hinkhe omono chini nini ani jotoni ni daitto, abono chwng koinai sara Tripura ni chini Tiprasa rokno ki 25 tarik jotono amchaini hoite gari kalai phalai tun, ebong chini oro hohom dodom khlai je chini manthai ba chini je khlaithai, abono chwng joto bai khoroksa tei khoroksa bai chini abono teibo pirnani wngthun, jate je chini ST ba chini facilities no je nai tongnai rok, facility rokno nai tongnai rokno jate majra bo rijak thun. Hwnkhe sir nugwi mankha, chwng dara khidak bongni press meet o tamo salai, omo twi kisa sai khna di. Obo asthaiya. Tabuk to duita ogo choli tongo. Prothome BJP 5 bosor paikha, tabuk continue pai 10 bosor choli thang tongo. Khon omo hai government form khlaiya phuru. CPM amalo no kintu ayang RSS ni borok aphuru Tiprasa hapkha. Bising bising Tiprasa rok thik khlainani. Potobo sakha ta, chwng aham ma khlainai, omthai chini dorkar, chini Tiprasa rok haino jonojati rok haino tongkha. Mane bwkha, hinkhe aphuru no borok sakha je, Christian rok jehetu yang Hindu versus Christian, hinkhe abo twi jemon Muslim, aboni bokhorok hapjak. Aphuru no o koyekjon jara tongnai, jemon Direct ang sachini bumung Rampada song ba abo hai tongnai rok bo to RSS bai jogajog Biswa Hindu. Ayang khe nirdesh kha aphuru to samno koronai Rajyapal no. Memorandum mane Khristan rok no ST ta rinai. Aphuru simi se ha kintu aphuru nogonyo ta motabok kwtal ya kintu. Hingke o Tiprasa no buphuru simi bokhorok hapkha ba bo. Agin simi dai phajak jokhon government phayoko abo nagin simi no khaijak. Jehetu tabuk subida wngkha government no tongo. O barimani karon khe agini nini 7-8 bosor age no omo already sitogiri rikha. Hingke tabuk election kasa kasi, hingke bongaing da support langmano, Tiprasa rok to yang yang ni tongkha, bongaing kwrwng tongkha. Amno tei jora lo khlai bagwi omo bongno important khlai ma hai khlai. Je political bai sa. Wngwi mano chwng olo susto chin jodi wngkha hwnkhe khlai mano abo porni poroborti somoy. Kintu ei je o time o je Tiprasa rok ek mote bejal wngna kha, a ortheno obo rajnoitik sarthe obo omo khlai. Ani mone wngo. Sir, bongni o kok silchamung le bwswk poito khlai je borok to direct no sao Christian rok double facilities nao hwnwi. Hingke abo yamon twibo khe sai khna. Tripura sorkarni ekta order tongo, jekhane Tripurani ST tongnai, jemon Mog Chakma rok, borok religious minority hinwi gosijak ya aro. Borok ST hisabe no facility. Haino hai chini borokni khetre bo, chini borokni khetre bo jara Khristan tongnai SC rok bisingo ST ni religious minority hisabe recognize ya oro. Abo to poriskar swijak tongo state government ni order o. Hai ka jaga double facility nao hinwi je silchamani abo tatal kok, thik ya. Hingke tei kaisa kok thaisingo Subroto samani, borokni bokhorok headache wngkha sompoti kosogo Tiprasani. Sompoti beparo TLR and LR Act tongo. Tribal ni kunu property non tribal thani transfer wngmaya. Kaijakma twi biyang twi tongkha wngkha ba. Ai tax rok phakiri tongkha tabuk government se romnai bwle. Tax jodi phakiri tongkha government romnai. Koto boro merchant koto koto rok tax phakiri tongmani abo se tabuk khoti karuk bwle. Tiprasa rok tabuk nijini ha-o minority wng thangkha. Tabuk o phatarni borok phaimani thas thaiya tei se bang tabuk khe Rohingya se phaina arambo khaikha. Haikhe tabuk port o nini Feni nodi twi khai kwrwnglainai ha twi khai gari hajar hajar happainai. Train chalokna nai tongkha, udbodhon paikha tabuk, tabuk phainai rok. Tesa khe train phai khe Bangladesh, West Bengal ni hajar hajar borok happainai oro. Plane bai bo phainai. Haikhe phatarni borok twi kuwagwi hamnani lama wng phai tongo bwskango. Omoni phole chini tabuk chini ha-o chwng bachira tongmano tongmaya. Abo se joto se kotor proshno, chini somosya. Abono twi se tabuk kendro bai salai tongo. Chini ha-o chwng bahai khe rokha mannai, abo wngwi chwng merger treaty khai kono government bai join khaijak. Merger treaty ni ortho wngkha chini surokhani daitto nakha. Hingkhe tabuk chwngno surokhani bebosta ridi. Amtwino andolon choli tong bo. A kotor kotor problem abo twi se boni uansukmano habya. Bo tabuk sai tongo, sadharon ekta o kaijakma twi koijon kaijagoi busuk kani jaga ba wani yago. He, ek. Dui hingkai Khristan, Hindu hoite Khristan conversion. Abo Uttor Purbanchalo 100% Mizo rok wng thangkha. Meghalaya 100% wngkha, nini a jaga o Khasi, Garo, Jaintia. Bahaino. Aborok twi khe borokni Surokha Monchoni tam kormosuchi. Tam kormosuchi borok bangkha. Chini borok bisile koto percent wngkha. Nwng aswkno Hindu no hamjakha hinkhe, tabuk 90% Tiprasa Hindu tong bwle. Nwng bono rokho khaina bagwi tam bebosta khainai ni, abo tam dabi nini, abo sadi. Nini o conversion da kotor wngkha kha. Ga tam nukjak o jaga o dhormiyo line o chwngno bibajon sisi khainai. Dhormo no twiwi chini bisingo walai suklai khainai. Jate chini thansa nosto wngo. Bo jora khaikha jokhon nini Tipra Motha bai ba chwngbo tongo aro samajik motha hisabe lok choli tongo. Chini ostitto ni, chini survival ni problem no somadhan ni pot rutuk tikhlaina bagwi tabuk kok salai. A jagao chini thansa no nosto khai mankha hinkhai, chwngno oroi poroi phwnangnai mankha hinkhai, haikhe ba chini o manthai sokthai keplanani banta se kwlai tongkha bwle. Hai ne dolono o je chini manthai sokthai kebengnai rok dol no borok. O je Khotriyo somaj bumung nai tini sai tongnai rok. Surakha monchono somorthon khai nuhum tangnai rok. Bo to kaham khe sukrup saya tam bagwi phaidi, tam bagwi movement abo saya bwle. Boro dhormantorito wngmani, aijakmani abo sai tongo. Hwnkhe abo bono kok se poriskar ya. Jetuku ang khana kha ta. Omo kok silchamung sijamani omono twibo haino chini borok bai borok bisingo no kok banglaima thaklaiya wngwi tongo. Abo hwnkhe Christian wngmani yagulo chini Tiprasarokni hukumu mukumu hinwi je salaimani borok. Hwnkhe omono le bwswk poito khlai, bahai khe phirok wngnai sir? Khana di. Hukumu mukumu. Abo wngkha chini, nahadi, chini kok, chini basa. Chini kok. Tabuk bo se script riya kho. Script ni demand tini 67 hoite tabuk jora twi bosok bosor kakha nadi. O script no twi thungwi tingkha. Haikhe o chini language, chini culture, chini kereng kothoma rok, chini rwchapmung rok, abo chini hukumu bo ekta ongso. Abono preserve khainani, khe chini chummung, chini traditional dress, bibhinno rokom bumur tongo, 240 ta bumur tongo. Age ri kari rogo tisai narogo. Ang risa hin tongo. Jat koto naithok naithok bumur talang tabuk o bumur twi se bibhinno company rok, designer rok, chini o designer tlang tango replicate khai borok bebsa khai thango o bumur. Ang nije Bombay o exhibition thangmani, aphuru chwng risa tlang, aphuru America ni Chicago lok, mane college ni, mane Chicago Art College ni borok abo sample copy tongmani, sample piece tongmani ta, abo se borok bosor ang ne pai tlang thangkha. Karo o embroidery ni borok sara prithibini ni embroidery ni borok collection khaio. Twi ke tarpore nini chamung, gudok, chakhwi, nini berma bwtwi, aondru, abo chamung, abo chini raida, abo hukumu hukumu ba kwrwngjak. Hakhe Khristiano khe abo joto borok mane rignai kanliya, chini mukhung chaliya haiya bwle. Joto to mane dhormo gophane joto to twi joto to khibiya bwle. Mudda kotha hwnkhe joto to khibiya. Hwnkhe haino hai aboni bisingo no o kokrok salaimani bisingtwi tabuk bwskangni 25 tarikho Christmas ni salo se je World Wide Festival kotor. Am hai jora kahamni salo se borok rally khlai lainani bwkhak hinwi thangwi tonglaio. Hwnkhe amo to Tiprasa bosongni bisingo simi ya, world rokno Christian community borokno kisa lachimung rok ma hai bo kwlaio. Obono twi le tamo khe bahai khe phirok manai? Khuna di. Nai di. Bharatborsho ekta secular desh. O Thuruksanani utsobo chwng thang bwle nimontron khai tlang bwle Thuruksanani Eid phuru. Thanglai chwng. Hai khe nwng Durga Puja phuru, Durga Puja Khristan borok khai tongthok lai diba? Ha? Abo to ekta sarbojonin utsob, parbon. Christmas o Hindu pho tola cake ni dukan jo tongmani o jaga bahai khe paijak. Tamhinba Holy Cross, nini Saint Paul's, o je English medium porinai rok, bo bwsa bwtwi rok to bo cake paio, star rok pailaio. Tarpore nini Moriam Nagar thangni, sorkari babe se khaina bile Moriam Nagar o. Ha, a jaga aro khe Khristan simi, thangnai de koto boro mela ong. Ang to semo bo thango. A jaga prochur kotor mela ongo. Neta rok thangna bese BJP neta rok thangna bwla ro. Thangba. Haikhe umtwi hai parbon obo Christmas hinwi ya. Je kuno dhormiyo somprodaini Thuruksan phano wngthun, Buddhist phano wngthun, Khristan phano wngthun. Amtwi hai kwthar nini utsomni salo o movement nukmani. Abo bosok nichu uansukmung, bosok tolani bwkha chikon uansukmung hinkhe abo hai khlaiman. Boni bagwi chwng Rajya Sarkar thani chwng press meet ni madhyome bo o 25 tarikh o ontoto o movement khainani permission ta ridi. Ebong chwng nukha chini Bidhan Sabha je birodhi dolni neta, Tripura Animesh Debbarma, bo ekdom birodhi dol neta, government thani saka, o dino permission ta ridi hinoi. Kubun dan, tabo state government siddhanto na to. Rinai da riya. Kaje abo belai belai no chaya. Abo sudu chini borok simi ya, wanjwi rok bisingma aboni Congress rok bangma birodh khaikha, nukha bla. Onyanno political party bo birodh khaikha. Khe ta birodh khaina, khaijaknai moto. Kaje amtwi rok chini Tripura ha o wngnani banchoniyo ya. Ebong ang tabukbo sao je government thani abedon narwgo. O Christmas ekta jotoni bagwino tabuk sarbojonin rup wng thangkha. He, hwnkhe o salo ontoto ta narwk. Abo kumun dino seoi khalai di. Tai kaisa o issue no twi no haino kwbangma kok mung ba kwbangma confusion ni kok rok bo ongkhorlai tonglai. Hwnkhe chwng omo hwnkhe lukurokni swngmung kaisa phai sokphaimani, o kokno twi kaisa debate wngwi tonglaio je tabuk to o borokni Janjatiya Suraksha Manch ni bwkhaktwi o kok je ongkhorwi phaimani Hindu dormorokni chini Tiprasa bosongni Hindu dormono Christian rok hairok hinwi. Hwnkhe oroni bisingo tei kaisa swngmung achai phaikha abo hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rokni asol religion tamo hwnwi. Tomungno chwng agini simi da chini simi history ni theke da chwng Hindu dormono chwng follow khai na chini oino separate religion tongo, abono kisa sai khna di sir. Bepar hwnkhe hai, chini sana naio, agini simi no mo chini kunu Hindu hwnwi himanya. Hindu shobdo budino phaiba. 1900 something uko phuru se abo swinar bai release a Sindhu shobdo Hindu ahai shobdo rok phai ble. Kwcham hwnkhe tam kwcham mane siri sitini je dhormo bono ono bongni Sanskrit bhasha bai Sonaton. Kwcham. Kwcham dhormo hinya diba. O kwcham dhormo, bo sai kheno sei Ved jugni amol phai Upanishad amol ekmatro sara prithibi jotoni ni kwmai thangmaikha. Chwng simi narwk tongo. Sotto bo asol ekmatro chwng simi tongsio. Sara prithibi o thurusa joto dhormo tongmani. Jotono thuruksa bo ari nini Manipuri bo wngkha. O nini yang borsoni Punjab hoite ano sara Bharat borso onek wngwi thang, Muslim wngwi thangkha. Dhormo change khlaikha ta, je kunu karone phano. Obo hairok chini je riti niti, chwng jodi chini je oi je ochai ba nini ukorok jodi chwng naina thang khe bisingtwi. Ei prottekta chini word Sanskrit bai ek shobdo. O uanama singcha. Ang khe bhabkha abo hwnwi nai. Hwnkhe chini Kokborok bai tamo hwnwi nai. Kintu prottekta nukmani shobdorok bebak abo Sanskrit, chwng Sanskrit ni saimaya ta, porompora phaima ba. Jemon dhoro na, abo onek somoy khongkaio chwng chini mwtai rwkha hwnkhe. Khongkai hwnkhe chwng tamo hwn, ab tamo hwnkhe yang ta phaidi. Do phaidi hwnkhe chwng kaisa call receive khaina lai na. Hello. Hello. Takhuk nono lamsogo chini khorangni live talk show o. Sanjak Nelson no tei khulumma yapharo tini ni sanja jorao chini khoroknwi nograi borok gwnang chakrarokno. Bongni kok tei ang chini borok gwnang thani o sinani muchungkha. Social media ni bisingtwi no chwng miya rogo nukha je. Tripuri Khotriyo Somaj hwnwi kaisa bodol khe 25 tarikh ni je Jonojati Surokkha Moncho ni misil no somorthon khlaiwi bodol khe abono somorthon khaiya, amtwi khe chwng nukmani. Obono twi ang kisa sina muchungmani khe sir songni thani o je Khotriyo Somaj ni tonglaimani. O Khotriyo ni bini meaning sai khe bini ortho tamo ang o khe sina muchungmani. Hambai. No, belai. O sudu Khotriyo sobdoni orthono sina muchung. Khanadi chini Rajmala ebong rajani jora tongso chini jora. Raja tongphuru jora. Dolil dostabeto chini borokno jati te Chhotriyo. Chhotriyo hwnwi swijak. Chhotriyo no. Chhotriyo hwnkhe tamo abo Chhotro, Khetro, o Chhotropoti hinya diba, Chhotro Gosti, abo Chhotro. Mane ekta ortho wngkha abo seng no hino. Tei saka abo ekta mane jaga no hino, mane khetro. Ekta rajyo, kingdom, abono khetro hino. Khotro hinkhe khotro ekta shokti, mane toruwal to abo ekta seng to abo bole. Abo se. Hingke abo Khotriyo o jaga o chini India simi ya. Even chini India simi ya, na, chini India bo tongo, bas na, na, chini India simi ya ang sao. Obo Second World War nangphuru. Chwng se asol Chhotriyo hinoi, aphuru Hitler. Chini no ekmatro prithibi sason khainani odhikar tongo hinoi. Bo aphuru pura Germany jati no chwng se purest Chhotriyo hinoi awai khaio. Hingkha o je Chhotriyo concept, abo kono ekta desh o simaboddo ya, kono ekta somproday simaboddo ya. Kajei chini dopha je Chhotriyo bongsoni raja rok sai kwlangkha chwng Chhotriyo hinoi. He, o sutro romoi chwng sai mano. Te kaisa kok wngkha tini Druho. Druhoni bupha Jojati. Druhoni pajon bwsla. Jodu okra jokhon swlai, boni hoi sristi wngkha Jadab rok. Aboni pore wngko, mane wngko Torbasu, dui number khai. Tin number khai Druho, number khai Onu, panch number khai Puru. Puru bongso theke Pandab bongso sristi wngkha. Hingke, aike o bosongni se hinkhe ba chwng Jojatini hoite phaio, Druho hoite chini rajani utpoti wngo. Abo chwng jodi mani nakha hinkhe, ba Rajmala jehetu swijak tongo, abo nakha hinkhe. Ebong chini dolil logo bo rajani somoini dolil tabuk kebo tikhlai phunukma kha hinkhe, jati te Khotriyo hwn swijak tabuk bo tongnai, onek nogono. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nini tam question tong swngwi mano. Ani mung khe to Surojit, jotono sini-o. Tei chini borom gwnang Nata Dilip ano kaham khe sini-o. Hwnkhe bo bai khe uram uram kok rok bo salai-o. Hwnkhe ang swngna muchungma kok bo se, agi Hindu hwnwi achai chini swkang. Chini borok rok to tongo. Hwnkhe aphuru chwng achai chini swkang, chwng aphuru bo beto khopjak. Tabuk je chwng Khotriyo o khopjago hwnwi je salai tonglaimani. Hwnkhe je bet hwnwi srishti aphuru chwng bo gotro o khopjak amo kisa sinamo tongkha ta sini achai. Gotro da na confirm wngdi. Nini swngmungno taisa nwng repeat khaima khe chanai takhuk. Ha? Nini gotro swng hwnwi swngdi bono. Gotro swngo. Taisa nini swngmungno kisa clear khe sakha di. Ani swngmung hwnkhe tabuk je chwng Khotriyo hwnwi salai tonglaimani, Khotriyo kwlaio hwnwi chwng salai tonglaimani. Hwnkhe je bet srishti wngya chini swkang, hai to Boidik srishti wngya chini swkang, Tengre chini swkang, aphuru chwng bo beto kwlai, aphuru bomo hai tongmani chwng, abono sina muchungmani ta. Do belai hambai call khaimani bagwi. Hambai, hambai. Chini Bharat borso 14 ta bed tongo. Hwnkhe o bedni srishti bo jora wngkha, abo sothik bhabe tabukbo, karon abo shruti hisabe guru bini sisyono mane khunjuo sawoi phurung kwlangmani, oral tradition. O je practice abo chini tabukbo 14 debta Chibrwi mwtaini mondiro tongo. Chontai Chibrwi mwtaini montro ekmatro chontaini simi sio. Aro galim talim tei kubun tono kebo siya. Abo khub gupone bono swkangni chontai phurung kwlangmani. O chontai tei masa chontaino phurung kwlangnai, bini poroboti chontaino. Abono hino oral tradition, abo likhito rup. Bed onek bosor romwi ekhone amtwi shruti hisab pore likhito rup onek pore rijakha. Kaje bed ni utpotti sana thakai omo bed sudu chini Bharatborsho ni Hindu ni, omo bed wngkhai gota prithibi manob jatini itihas se bo. Rig Bed no joto sile oldest scripture hini tini prithibini borok bai swikrito. Abono swkang likhito kuno scripture manjaya tabuk rwtugo. Bed hai kwcham kwrwi. Ang tei kaisa sana muchungo, chwng soita bede biswasi sastro tongo. He, abo khe astik sastro. Nastik bo tongo. Bharatborsho ni je adhyatik Sonaton bo hindi, Hindu bo hindi, jesa bo hindi. Obo kuno ekta particular dhormo thek, mane bekti hoite ba kuno ekta single source hoite sristi wngmaya. Obo bai kwrwng laijak nini Jain dhormo. Obo bai kwrwng laijak Buddho dhormo, Sikh dhormo. Oboni onek bedek, onek jug romwi amo bibortonni madhyome tini bortoman rup nakha. O jaga o Hindu dhormo Bedo je mwtairok tongmo ta pujijakya. Bujikha tabuk Bedni amolni je mwtairok ta pujijakya. Ebong oro je mwtairok ta pujijak tongmani abo onek mane Bedni bohirbhuto. Jemon Shibni ullekh Bedo kwrwi. He, amtwi onek mwtai tongo, mane jeta Bedo ullekh puja. Amtwi no wanjwi no bisingo o tei kaisa oro concept. Asole chini o proshno omo bishal borok, mane proshno obo kom somoy bekha khainai no. Obo twi ekonoi nwng Ostados Puran tongo. Nwng abo bade nwng o soita Bede biswasi sastro ni bisingo prothom kha, prothom chontai. Druho prothom Kopil Munini ashromo asroi naphaio. Aro Tribek bumungo ekta Kopil Munini nirdesh ashirbad bo aro Tribek hini. Bong mondini o je Sundor bon area o. Sagor dwip hini tongo. A jaga o. Muni Sankhya Totto swi kwlangkha. Sankhya Karika hinjago. Ebong 72 Karika tongo. Tini abono twi sara prithibi. Tini je, nini o quantum je scientist, physicist rok, borok porjonto se ei je o biswa brahmando bhage sristi wngkha, amo bekha kaham khai rijak tongo. Purush ebong prokriti. Purush hwnkhe bo mane prokriti hwnkhe o energy, pura drisyoman jogot. Ebong o prokriti ni mul hwnkhe muladhar, mula prokriti hwnkhe o mula prokriti ba nini o je purush abo prai somogotiro ekei nature borokni. Kintu hai phano alada tongo. Sir, kisa jora nawi kaisa call khosani le. Hello. Hello. Ang chini sir Dilip no kisa sana muchungo. Aw, do. Mane, tabuk chwng Christian Hindu wngwi chini o problem aswk wngya na. Chini problem khai tabuk khai chini Tiprajwk bwrwi buini dopha bai kaijakma rokno bo oborok twiwi kisa kok sai rinai chini sir Dilip no kisa swngari. Aw. Acha, thik ase. Hambai, hambai, call khaimani bagwi. Bwrwi buini dopha bai kaijakma oborok. Aw, aw, do. Chini swkangni takhuk sungmani o proshno, abo twi ribai suya ku. Abo ulo sujukma tu, he, Bed buphuru sristi wngkha. Bed o tam swijak tong. Aborok Bo sijak tongkha hinkhe kok salai tongkhamu. Oh. He, jemon ang prothom no sangkho dharona tongkhai, ahai khe salai makhamu. Obo kuno particular somprodai ni wngya. Obo nwng tabuk Khristan jara tongnai. Thuruk borokni bo o Bed, borokni bo grontho. Karon Khristan sristi wngmani tabuk hoite 25, tabuk bosong wngkha 2021 wngkha. 21 koni swkang se ble, 2000 kisa bisini swkang se Khristan dhormo sristi wng ble. Aikhe aboni thuruksa rok khe tei 6th century se wngo. 6th century. Aikhe aboni tulonai nini Sonaton onek age kwcham ta Bed rok khai ta. Aphuru Hindu wa Sonaton kisi kwrwi. Aphuru kuno particular dhormo ni kok sajakya. Risi borok dhyan ni bisingo mankha, aborok kokno borok swi kwlang. Aikhe tabuk, khna di. Tabuk khai takhuk paithago je takhuk proshno khaikha. Khna di, Bharatborsho emon kuno ain kwrwi, sangbidhan phino, sangbidhanik phano wngthun. Nini kuno ekta parliament pass je ekta bwrwi, somprodai bwrwi tei kaisa chwlano kaijak maya hino. He. Toro tong sari. Even nwng Hindu bai thuruksa kailai maya hinwi kuno aino to tong sari. Correct. Khristan bai Hindu kaijak maya, Khristan bai thuruksa kaijak maya hinwi kuno ain kwrwi. Hainkhe nwng abo rut khainai bahai khe, abo rut khainai bahai khe, tabuk agi o aswk mela mesani sujuk kwrwi. Chwng chalaijak, kami tongo, tabuk sohoro phailaikha, eki school porilaio, eki college o porilaio. Chini jora, chini somoini jora bai tabukni jora mililiya. Abono sao, abo ekmatro samajik bhabe chwng rut khaina bagwi joto obhibhabokno chesta ma khainai. Haikhe tabuk khna di, nwng jesuk muchung ebong thodo, nini sajwk jodi tei kaisa bai hamnai thangkha, bo Keralian phun, wansa bo tabuk Kerala o kisu din age Keralian ni chwla. Oko Keralian ta, Malayalam, Malayali. Bini sade sade oko nini Malom chogo. Kok se sao to tonglai, porilai, malai rikha, sini laikha, kaijak laikha. Hwnkhe Tiprajwk rok Negro bai bo kaijak kha. Thuruksa bo kaijak kha. O Agartala no. Hwnkhe particular wanjwi bai simi ya. Ba eki dhormo simi ya. Abono rut khaina khaino chini culture. Chini buma bupha chwng cherai phuru bahai khe bono bujugo torikha. Ei niyom mote khai chini khotriyo rok non khotriyo bai kaijak maya. Chini Tripura raja rok kuno somoi bo non khotriyo bai kaijak ya. Rani no kuno somoi bo non khotriyo swnam ya. Bora aswk blood ni purity maintain khaio. Chini Raja Bir Bikram bo Gwalior Rajkumar ni kaijak kha. O Gwalior ni no ekjon RSS ni neta wngwi o Tripura ni daityo prapto Nikhil. Bo phai wanajak phaikha. Bo to Maharashtra no bile o nini o Gwalior ni. Kha Gwalior ni raja to bishal protipottisali ekdom nang gwnang. O Parbotto onchol Tripura ni chikonsa rajyo ni o raja bahai kaijak rwna tamo. Hwnkhe buino wansa rok swngnai khe bo saimaya rokha nung Probhu bari thangwi sungdi aro rajani pujari tongo, bono sungkhai sai mano. Haikhe bono thang sungkhai no saka, ekmatro unmixed Chandrobongsi, unmixed blood ekmatro Tripura raja rok tongo. Haikhe o je Gwalior no bo, borok bo Chandrobongsi no, borok bo nini bongsi no kaina naiya. He, abo bai se kailaio. He, abo background kha abo. Hwnkhe blood ni purity naidi, S D Burman jokhon Mira Devi ni kaijago. Ekhon Rajbari phaikha. Rajpuri ni borok bono receive khailiya. Buji kha da? Prothom bono proshno kha, "Nwng tamo o khotriyo ni kaijak?" Abo to chini Rajpuri mane kulachar ni against o. Hwnwi sao. Jai hok, ang sana naimai khai, takhuk je problem kok saka, abo ani nini jotoni. Aka bahai khe rut khalai man, dung manai pontha rutuk nanai. Kintu aino kwrwi, nwng kasui maya. 18 bosor boyos wng thangkha, upor wng thangkha, nwng kasui maya. He, aka abo nwng je chum muchaya tong phano, he, nwng abo badhyo wngnai. He, emon phun mano nini poribar ni, nini attiyo swajon bini phun hai wng mano problem. Kuno kebo kebo. Oh, tamo khe sir tei khe swngmung swngna muchungo. Acha, sachino je bed ni khobor. Oh, do, do. No sai kheno tei kisa point tongkho. Agi phuru purana jokhon nwng sakha, nwng jokhon bed srishti wngkha, bairen phaina ba arjo phaina, jesphano jerokhom bairen phaina. Borok aphuru saimanya je Shiv tong hwnwi. Shiv je khoroksa yang, o somondi borok saimanya. Bharat borsho hapainai jokhon aste aste saimanya, aphuru se Shiv tongla. Aphuru no Shiv ni orthe Othorbo Bed, Tri Bed hwnwi sao. Choturtho Bed sajakya. Aboni karon no poroborti somoyo abo Shiv ni no Othorbo Bed no, Shiv khe srishti korta ni je bo mane tamba bithi, bwrai, homuk, joto mane bising jongol ni abo hai rok ta. Poroborti somoy se Othorbo Bed include khlaijago. Hwnkhe chwng phaidi tei kaisa swngmung ang belai no je topic no twi chwng panda khailai amoni tei swngmung kaisa. Janjati Suraksha Manch ni sanmung no norok gosiwi no bwskangni salo o issue no twiwi norokni bwkhak twi buma hai samung bwtarok tubujaknai. Chini bwkhak twi to chwng naio dhormo no twiwi chini kom bibed toiri khanai kebo chesta ta khaitun. Ebong jodi kebo khainani chesta nai tong hai hwnkhe chwng aboni protirud khainai. Dopha o bhagabhagi khainani o opochesta ni birudde chwng lorai khainai. Chwng chini bisingo buini sorojontro walai suklai ekhonoi chini thansa no durbol khai, chini manthai sokthai no katinani amtwi uansukmung no chwng somorthon khaimaya. Hwnkhe ta kaisa swngmung sir, tabuk to chwng confusion o tongwi tonglaio. Chini jotono confusion wngwi tonglaio. Hwnkhe hasteni lukurok bu group no soi omono kubui Tripur Kshatriya Samaj hwnwi sawi mannai. Acha, tai khna. Ek na chini obo chini kwthang tongo tabuk Jojati Chandra Rajani bongsodor tabuk kwthang tongo choya khai Maharaj Pradyut Kishore Manik Debbarma. Bo chini Khatriya somajni jottoni sakani asono tongo. Haino hai tei kumuni dophani. Khatriya somaj sramjakmani. Sudu Khatriya somajni tei kumuni dophani bo, bo bai chini obo sikrito. O nini Punno ba Subroto sono abo not recognized. Ek. No Kamalpuro bono koijon Chaudhary tong. Tikale phunuk tong. Chini 100 ni bisi tongo, likhito bhabe list ri wano chwng. Kaje sara Tripura to tongo no. Haikai chwng boro meeting khai phuru chini annual conference chini 1000 ni upor town hall pung thango. Camp ni thani chada maya, camp nijeni gari kalai phaio, borok hai kai o kubuni songstha hoite rang nahoi gari bara khai tongna nangya se. O parthikyo rok sai tong ta. Hai khlai je jonojati bai kurungjak. Jonojati Morcha mane BJP kurungjak. Abo chini dophano borok joto phlang phlangai nugui tong, siui tong. Kintu chini obo je rajnoitik dol, kuno dol bai kurungjak ya. He, kebo jodi sondeho tongkhai Tipra Mothani unit ba branch ba somporko tongkhai proman khai phaido. Ang sana naio. Bektigoto bhabe chwng jesa khaimano. Chini oro BJP khainai tongo, bibinno ko nini Tipra Motha khainai tongo, nini IPFT khainai tongo, CPM khainai, ko Congress khainai tongo. Oro kono politics ni chwng chini alochona khaiya chwng. Kono political party ni bagwi chwng sudu bektigoto bai political bepare je je hamjakma rok bo khai. Jara podadhikari rok bor kono rajnoitik dol bai jogajog tong manglak ebong nini nogo bo meeting khai manglak. Kono rajnoitik dol party ni kono. Abo chini abo gothon tontro swijak tongo. Borok abo kaisa, hai khe obo, ake Council of Tiprasa Hoda. Jeta sara Tripura ni joto hoda bai gosijak. Council of Tiprasa Hoda ni sodosyo mane tamba. Chini Kokborok basa basi tei kubuni bodom motha tongnai rok. Borok bo chwngno obo se asol hinoi. Tripura Khotri borok kok sijak. O kok thaini bere proman wng thangna bwle, sabo asol sabo kubui. Mane ereng, tatal. Tei kaisa swngmung, abo hwnkha hwnkhe, 25 December ba Christmas ni salo, Janjati Suraksha Manch borok o sanmungno twiwi, o salo je rally khlaijakna hinwi thangwi tongmani. Abo khe chini Indian Constitution bai abo tamo accept khaina haijaknai da? Ba omo bumo hai consequences rok phaino? Oh, khana di. Onek borokno legal matter o Dada Mohan Jamatia. Bo sai khna rikha legal aspect twi. SC rok khetre kisu ain tongo. SC rok wngkha, SC ni basic difference khe tamo? SC rok khe ekta advance, ekta developed society ni, somaj ni ekta onogroso ongso. Bujikha? ST hinkai abo sompurno SC bai miliya. Facility ni dik theke thik ase reservation, kintu tribe samno hinjak. Abo se asol. Nwng tribe no swkak maya. Obono twiwi borok jesukno dabi khaitun, kuno ain khai maya. Kuno bhabe se khai maya. Nwng aphuru tam, emne bo bastob khetre tamo nai, nwng Meghalaya, Nagaland, Mizoram, aro tamo nai. North Eastern ki nwng bosor bising tongwi no khobya da? Nini bagwi to ekta state bagwi to ekta niyom wngmaya bwle, ain wngmaya bwle. Aike tei kaisa kok oro sana naio. Naidi, je mul mane somosya. Joto chale somosya sara gota Bharat borso ni bagwi, gota Uttor Purbanchal ni bagwi ekta humki swarup, threat, major threat. Abo khai tamo Bangladeshi immigrant rok habwi tongo tabuk bo. Aro Bharat borso ba, jokhon partition wngo, prai 30 Hindu tongmani. Tabuk komite, komite, komite phaiwi tabuk 3% othoba 4% wngmano Hindu population Bangladesh o. Haikhe o borok bini thangkha. India phai tongo. Haikhe tabuk norok sai manna Assam o Citizenship Act ni section 6A ni twi ekon challenge khaiwi abo Supreme Court tabuk hearing choli tongo. Supreme Court already nirdesh rikha Government of India je sabo sabo illegal migrant Bangladesh ni buso happaikha. Sudu Assam simi ya, Assam ni baire bo rutuk tikhlai, mane tikhlai di. Tikhlai saka. Ge tini Assam o already 12 ta district o thuruksa majority wngkha. Ebong Bangladesh Hindu Bangladeshi ar Muslim Bangladeshi total milikha hinkhai Assam o ta majority borok. Bujikha da? Abo suru dormo line o division o tongo si. Chini thuruksa bai Hindu Bangladesh ni jara ham, borok jodi ek wng thang hinkhai, minor wng thang Assamese rok. Haikhe tabuk borok tam khai tong, o 80 lokho ba 1 koti ni kasa kasi cha sromik tongo do aro. Mane borokno ongko hinjago, Hindustani ta. Haikhe te ST joto milio 52 lakhs. Abono logi twi se borok kun bai ngo choli tongo. Ka Assam o umtino choli tongkha hinkhai. Karon nini Assam border nung jesa khai tini. Tripura border wngkha abo safe corridor. Yang twi haboi oron document nao voter list o bumung tisao ekonoi. Borok sara Bharat borso spread wng tongo. Hage tini Assam o jodi thuruksa majority wng thangkhai. Nung Khristan le borok ni bangna ba. Conversion khe jetuku wngnai simble. Thuruksa le bawi bo bango. Ayang phatar ni bo phai tongo. Assam o jodi waisa majority wng thangkhai. No gana gini je chikon chikon state tongnai moroknani busuk din nangno. Ebong same wngkha nini Bangladesh. Bangladesh o, sorry, West Bengal o prai 30 koti, mane 30 lakh, sorry, 30% moto tao. Officially se. Kintu unofficially thangnai di, borok to council khai tongma mle, borok tongmung chamung chehara rok joto ek. Bumung prai similar. Hinkhe borok onek disguise khe tongmano. Actual bo aro 40% ni, 80 percent moto thuruksa already West Bengal o tongo. Ekhai nung Eastern India o jodi West Bengal o majority wngkha, Assam majority wngkha, Uttor Purbanchal bo Bangladesh bai West Bengal ba Assam ni kuno border to tongno. Uyang majority, ayang Bangladesh majority. Aphuru greater dabi khaijagano. Buji khana? Abo se threat. Abono se nukya nung. Ang tini sana naio, ang to AK mission o malai phuru ang o kong sao. Norok ba Pakistan o te kisu songkhok ugroponthi phai nini ongko Kashmir India habo kon borok operate khaio. Violence sristi khaio. Aswk se ble. Kintu large scale Pakistan hoito India o. Whereas Bangla ni je lokho lokho large scale je illegal migrant hap tongmani, abono khai nwng tam nukya. O bepar tong, romwi tong. O beparo kendro sorkarni onusrito je niti abo review ma khainai. Thorough review khaina uchit. Immediately ang sajak. Yakho omo se chini security ni bagwi major threat. Chini o border oro kito. Ga abo hai issue rokno se twi salai yakonai abo twi se andolon khainani. A jaga o dhormo naro se thanglaiwi walainani. He, abo jate kunu demand wng se tabuk. Oh, tamkhe, sir, pandani paithak chwng thana swng kok swngna muchungo. Swngdi. Tripura hasteo je Janjati Suraksha Mancha sanmungno twiwi Tripura haste gwnangwi double facilities naharnai abo hai borok twswk kwrwi hwnkhe sanmungni ulkugo bongni tamo naharmung tongna? Bibed sisi khainani. Chini borokno dhormo twi bibed khainani. Aro thuruksa ba ang tabuk tan, tan, thayung tan, tan. Thuruksa bang tongma khai nukya. Khristan bosok bangkha, ang jodi tabuk Surokha Monchono sungkhai. Thuruksa bang tongma khai nukya. Abo se te major humki jano khe convince oro se conversion sing le kisa bosok bangnai ba. Thuruksa no hajar kuti hisab se hap tongo. Tabuk oro 2 koti ni upor tongo. Bharat borso rutukoi mano bibhinno jaga 2 koti tongo. Ebong jokhon Indrajit Gupta jokhon Home Minister tongphuru, on the floor of Parliament o hisab rijakha, break up soho. Bo jaga bosok tongo. Kaje abo se major issue, haikhe Surokha Monchoni o jaga o borok surokha khaina muchungkhai, Tipraland rithun borok. Tipraland wngkha dabi khe. Nwng to jonojani surokha nai ble. Surokha to nini o dhormantri rut khai surokha wngya ble. Bangladesh ni borok chwngno morok tongkha. Eka nwng tang phano kano surokha khaina khai statehood ni dabi khe. Agele chwng tongnai nini logi. Abo ani. Do, tamkhe chwng pandani paithak bwkhak thana swkang tubukhe, hasteni nai tongnai lukurok bo haino bwkhani swngmungrok ba nokni doubts tongmarok norok clarify khaina muchung hwnkhe ba chini phaijak sir song bai norok swnghorwi mano, call khlai mano, nokno jora rwjago. Tobokhe ang panda painani sir songni thani koina muchungo, pandani painani swkang tabuk to chini bwskango 25 hwnkhe Christmas bo phai tongo. Aboni yagulo haino chini Tiprasarokni bisi kwtal Tring hinwi bo chwng palai. Hwnkhe aborokno twi no haino chini nai tongnai hasteni lukurokni bagwi tamo kok kwcharmung tongnai sir? Sir, tamo kok kwcharmung tong? Abo Do, phaidi khe aboni sai swkang chwng paithakno kaisa call receive khaina lai chini, chini lukurokni. Phaidi. Dhormo onusar to kwchang kwchang khai chwng. Hello. Khaima phiro. ये प्रतीक जी का नंबर है। Hello. Hello. Khwnai tongo. Slow wngkha na. Do, chwng pandan paithak wng thangkha ba chwng call receive khaliya tonglai chini tamkhe chini jora kwrwini bagwi chwng next program rogo phano chwng kok sana chaitok lai sinai. Phaidi hwnkhe sir. Jeta Tam kok kwcharmung tongnai chini Tiprasa lukurok bagwi. Obo bepar wngkhe 25 December ba 21 December jeta bisi kwtalni Tring. Abo onek jonono borok bai salaikha. Kintu jeta bastob, chini je record, abo nukjakha, jono juddo paina kho, bubagra saka juddo tuddo paina ekta ukuni bijoyni uku utsob se. Tring shobdo to Triprabdo. Tring hinwi khe mela hinglai. Triprabdo, ing mane Ingraji, bang mane Bangla. Hinkhe o Triprabdo chwng burchimi chalu khlai phaikhe ba, abo nwng ang khlai, je kono jinis no sasok gusti khlai, hinkhe sasok gusti sabo raja. Ke raja se nini boni dolil polil joto Tripura Sorkari Bangla Bhasha, Gazette Tripura, boni je Agartala Municipality Act rok prothom chalu khlaina naimani. O jinis swijak tongo je homuk dino wngya, o homuk tarikni poila Boisago obo udbodhon khlaijaknai. Abo swijak tongo. Hinkhe ebong Tring Triprabdo buphuru tring chalu wngkha, bibhinno puran boi rogo Sorkari Bangla Bhasha, District Gazetteer, bebak buri buri tongo. Hinkhe abo hai rogo chwng jeta sotto, abono thang nangnai. Hingke te kaisa hingke chang ang jono swngkha je bongni ogo, ei je, mani, ei je nini Tripura Abdo chalu khlaimani, borok sakha je chwng onek jono khobor nakha, swngkha, mane abo 19 jon aro present tongo, bong bai swijak, jon somorthon khlai tei baki khlaikha ba. Amboni nophrai ba something tei kaisa borok 21 no link khlaikha ta. Se jaga bo jani jani. Kintu Samacharan Tripura ma bo sama ang a sombonde saimaya hinwi sakha. Tei koyekjon sakha na abo clearance chwng tabuk rimaya hinwi sakha. Hingke abo hai obostha o kunu suni court kwrwi ta. Bo buro majak saimaya. Sunirdisto record hwnkhe agin simi no o chini Boisak no hwnkhe bo onek jon cherai rok besi bang kheno wansa sobdo hwno Boisak, are Boisak no wansa sobdo ya bwle. Hai diba? Onek jono abo wansa groho nokhotro bumung se, Bisaka. Bisaka nokhotro hoise Boisak. Ar tasara jodi abo hai ning tongkhe, tangwi nai chwng wansa rok swrwngna ba. Tabuk se Bangla Bongabdoni 3 bosor okra chwng. Ponjigo bo swijak tongo, oro swijak tongo. Hakhe chwng ki bongno follow da khlai, borok da chwngno follow khlainai, na chwng bono follow khlainai. Jai hok, abo jukti sohokare abo onek bepar sera tong tongma. Chwng next o abo hai di alochona khlai. Chwng sana naio phainai tiring phunuk kha tabuk nini mani hisabe. Utsob se mani, festival hwnkhe tabuk nini Christmas. O duita phainai bwskangni je onusthan, aro hom dodom kai kwchang kwchang khai jotono kaham khai palai thun, abono chini mane protyasha ebong advance jotono no hambai rio, o Christmas ebong Tring upolokhe. Bai, jora kwrwini bagwi chwng teibo kok kwbang sana tongphano chwng sanani jora maliya, tamkhe chwng bwskang jorao oino pandao chwng salaina thanglainai. Ha, tai naitongnai lukurok bai bo haino teibo kwrwngnani chai tongnai. Panda, chwng panda to painani bagwi thangwi tongo, tamkhe chwng lukurokni call phai phano chwng receive khai man glak kha, nakar sano, tamni hinkhe jora kwrwini bagwi. Aboni bagwi haino hai phai sokpaijak Narwai songno, chini sir songno phai manjakmani bagwi, chini khorangni sanjani kok salai pandao phai manjagwi chini tinini o koklam salaimani bagwi belaino chwng paiphlaiya hamjakma norokno. Belai belai hambai chwngbo chini khorangno, karon chini dophani bisingo je confusion rok choli tongo. Aborokno norok o alap alochona bisingo koklam onek clarification tongo, clarification man tong borok. Norok bo samajik bhabe onek mane ekta service tongo, selfless service. Chini dophani bagwi, chini dophano borokno abo norok hambai. Ebong bobishoto chwng amtwi teibo important burning issue rok twi koklam salaina sujok manai hinwi chwng asa khlaio. Hingke phaidi haino hai chwng panda mwthak lainani swkang chini o talk show to paikheno, tamo hwnkhe omoni yagulo haino hai chini horni 8ta o tei kaisa talk show, kebo nainani ta pokbaidi, aro jagao chini Narwai phai sokpainai chini sir Takhuk Ruhi Debbarma, President of Movement for Kokborok, bini logio tongnai Binoy Debbarma, General Secretary and Bijesh Debbarma, Assistant Secretary, Movement for Kokborok. Hingkai o Narwai phai tongo borokni, borok bai chwng koklam chini bisi kwtal rokno twiwi ne. Chini Tiprasa rokni bisi kwtal. O topic no twi chwng o je phainai Narwai rok bai chwng kok salainai. Aboni bagwi naitongnai lukurok ta pokbaidi o panda nainani bagwi. Hingke tinini bagwi aswk sitwng, jotono khulumbai khe tei hor kaham.